Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗ историллӗ паллӑ ҫӗрте вырнаҫнӑ. Кунта авалхи хула пулни пирки ҫырса хӑварнисем Хусанти тӗрлӗ пичет кӑларӑмӗсенче кун ҫути курнӑ. 1927 ҫулта Таяпа ҫӗрӗ ҫинче Ленинградран Ефименко археолог килсе каять, ӑслӑлӑх шайӗнчи пӗрремӗш тӗпчев ирттерет. Пысӑкрах ӗҫсем вара иртнӗ ӗмӗрӗн варринче пуҫланаҫҫӗ. Паян кун та Таяпа хулашӗн вӑрттӑнлӑхне тӗпчеҫҫӗ ӑсчахсем. Вӗсемпе пӗрле Елчӗк тӑрӑхӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. 1948-мӗш 57-мӗш ҫулсенче Таяпа пирки нумайрах асӑнма пуҫлаҫҫӗ. Мускав тӗпчевҫисем Алексей Смирновпа Герман Федоров-Давыдов кунта ҫурт вырӑнӗсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кирпӗчрен тунӑ мунча е Баскак ҫурчӗ пулнӑ вырӑна та вӗсемех тӗрӗсленӗ. 1992-мӗш ҫулта вара ялӑн ҫурҫӗр пайӗнче Василий тата Борис Каховскисем тӑпра купине касса тӗпчеҫҫӗ. Унтанпа Аслӑ Таяпара археолог ӗҫӗсем пулман. Чӗрӗк ӗмӗр иртсен Шупашкарти гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем каллех хулаша чавса тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кунта студентсемпе ӑсчахсен ушкӑнӗ ӗҫе кӳлӗнчӗ. Хула питӗ пысӑк. Кунта кашни лаптӑкӗнчех чавма пулать. Ну, хальлӗхе эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Пӗр икӗ лаптӑк тейӗпӗр. Пӗрремӗш раскоп пирӗн кунта кӑнтӑр енче пулчӗ. Тепри ҫӳлерех, ҫурҫӗр енчерех. Раскопсене эпир ҫурҫӗрелле тата кӑнтӑралла пӑхса мӗн турӑмӑр, чаврӑмӑр. Ҫак лаптӑксем пирӗн ҫӗнӗ материалсем пачӗҫ. Унчченхи тупман япаласем. Ҫӗр чавакансене хӗртсе хӗвел пӑхни те чӑрмантармасть. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Кирилл Вирьялов кӗнекепе тетраде айккине хурса алла кӗреҫе тытнӑ. Ҫак ӗҫ питӗ килӗшет иккен ӑна. Хӑй ҫуралнӑ тӑрӑхра, Тутарстанри Пӳркелте, ашшӗпе, паллӑ таврапӗлӳҫӗпе, пӗрре мар тӗпчев ӗҫне хутшӑннӑ. Халӗ вара хӑйӗн ӑслӑлӑх ертӳҫипе экспедицисене ҫӳрет. Ҫак ӗҫ вӑл питӗ ҫынсене валли усӑллӑ, мӗншӗн тесен эпир истори ҫинчен пӗлетпӗр, хамӑр край Чӑваш Республики ҫинчен пӗлетпӗр, мӗнле кам пурӑннӑ кунта, мӗн пулнӑ кунта. Ҫавӑнпа эп ҫак ӗҫпе питӗ интереслӗ те. Студентсемсӗр пуҫне ӗлӗк-авал хула пулнӑ вырӑнта истори вӗрентекенӗсене те курма пулать. Ӗлӗкхи хула вырӑнти раскопка пуҫланнине пӗлсен эпир Елчӗк район истори учителӗсем питӗ хӗпӗртерӗмӗр, питӗ савӑнтӑмӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ачасене вӗрентмелли теори кӑна мар вӗт-ха, вот практикӑра та кӑтартатпӑр. Халь ҫакӑнта эпир Елчӗк районти пӗтӗм вӑтам шкулти тӑхӑр класс вӗренекен шкулти учитель, истори учителӗсем ҫакӑнта пуҫтартӑмӑр. Хамӑр кӑна мар, хамӑрпа пӗрле ачасене илсе килтӗмӗр. Кунта вон ачасем ӗҫлени курӑнать. Питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, питӗ савӑнаҫҫӗ. Пӗртак пӗчӗккиҫ япаласем тупсан та савӑнса хумханатпӑр чӑнах та, мӗншӗн тесен 800 ҫул, 900 ҫул каялла выртакан япала ҫӗр чавса тупсан вӑл тата мӗнле каламалла, сӑваплӑрах. Ҫӗре чавнӑ пӗрремӗш лаптӑкра археологсемпе вӗсене пулӑшакансем икӗ сакай палӑртаҫҫӗ. Вӗсенче тӑм савӑт-сапа ванчӑкӗ, пулӑ тата выльӑх шӑммисене чавса кӑлараҫҫӗ. Пӑта, икӗ ҫӑраҫҫи, ҫӗҫӗ ҫак хулара 12-13-мӗш ӗмӗрте пурнӑҫ вӗренине кӑтартса парать. Тупнӑ япаласен списокӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмӗ-ха. Археологсем кунта тата тепӗр эрне тӑма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.